Fáiltear. Ní siad óran agus basic golóir aguaithe. Agus céisin híos atá legan na ghaochaí, céisin híos tá legan na ghaochaí, céisin híos atá legan na ghaochaí. Tá tógin Caisleán hain thart bblion 2-5 siad na Normannaí, dar muidir le caintear na Normannaí a thógin Caisleán. Agus bhíodar anseo sásta lob hain le beidir 8 bliain ach bhíoch na héireann dúchas a gcónaí an núntaú muintir Vic na Mara agus na Briannaí. Thart bblion ceirde 5 sin thóg muintir Vic na Mara an Caisleán. Bhíoch na héireann treid lob adrop hain solar tháinig sasnach be. Thóg muintir í bhríon an Caisleán na sin thart atá beidir 100 bliain na dhé sin. Tá nar tháinig crumil leagsead agus ó sin go dtí 95 genú achóideúir agus an 96 díadh tam hátar tam céann ar doscail Airfort na sinna doscail an Caisleán na teo agus tá sé go leo ó neart go neartach. Na teara níos go am ó man goide Is mise ónréireann an siúnara. Bím ag obair le aimimid gan machines. Cuireann má obair Fiseán, Instagram, TikTok, YouTube. Is mise séamas ó chultúr an gabh. Sa cúpla píosa a rinne seo slúiseid, cosala na carn an cob. Seo sláire don capal. Is sé an sprúch an seo I Bhun Raite chun an chultúr a spreagad dus na chultúirí agus ar fuair féin a bheits fíorbrúdúil é sin a dhéanamh. Is a siúmar seo sa gisteach anseo a tharla chuilead agus ag an tsinne bin crí an tí. Agus is cinnam hain ar me anmheg siar cúpla bliain henna saoir. Is cinnam fós chuide an sean dram fós na gcónaí a dtí mar se agus bhí sé an jazz, bhí sé teolaí agus níor thuig méid an nám cecha speisialta bhí sé ach chuireann an teach se is a gcuoinecham lénta má go héin. Tá saora tag an beidir 2,000 duine isteach in an lei agus go leorach sin éarnaí beidir 4-5 nó rud cinint mar sin ach agus is maile má chéige ús le chuileáin bíoh siad ón Ngearmáin nó ón Eorop nó as an Áis nó as America rudbeg aráileop nó focail nó ó bhúnach agus bin go leorach go péinnig ar focail ólam agus le muid an héireann focail ó bhúnach ó beidir a capána.